Егьа аамҭа царгьы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ҳҵеицәа иаадырԥшыз афырхаҵара ԥсра-ӡра ақәӡам, аҭоурых аҿы инхоит. Уи атема ианакәзаалакгьы ҳацәхьаҵны ҟалашьа амаӡам. Аха иахьатәи ҳдырраҭараҿ иалаҳкаарц ҳҭахуп акәылӡтәы техника аҟнытә иеибашьуаз ҳарҭ ҳаруаа. Ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ҟалаанӡа акәылӡтәы техника, уи аганахьала баталионк ҳаманы, архәҭак ҳаманы иҟаӡамызт, аха аибашьра ахаҭа ицәырнагеит афырхацәа. Урҭ афырхацәа ирхылҿиааит ажәа, ажәанаҩс ашәа, иаҳҳәар ҳалшоит, афырхаҵара иахылҿиааз ажәа, ашәа, иахьатәи ҳтема убыс иҳаԥхьаӡар ҳалшоит, аха раԥхьа иргыланы ҳдырраҭараҿы хацҳаркыр ҳҭахуп акәылӡтәы техника ирызку анҵамҭа, аибашьраантәи анҵамҭақәа рыла. Уажәы ҳхаҿы иааҳгап акәылӡтәы техника аруаа реибашьра ҳара иҳамоу архивтә анҵамҭақәа рыла. Аԥсны арԥарацәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа уск-уск ирҿыз, занааҭк-занааҭк змаз, аҭынч ԥсҭазаараҿ оумак рхы ӡырымгакәа инхоз-инӡуаз, инџьнырцәаз, ирҵаҩцәаз, иуасҭацәаз, инхацәаз, аҭаацәарақәа раԥҵара иаҿыз. Мышкы, мышкы заҵәык иаӡбеит урҭ рус хадақәа зымҩа инышьҭаҵан, хырхарҭа заҵәык аиура. Уи абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылара акәын. Арҭ арԥарацәа аанынкылеит автоматаҿ. Урҭ рҽазыркит ихьанҭоу атехникала аӷа иҿагылара. Ара иҟалеит зхаан атанк лабҿаба изымбацыз, АБМП зныкгьы иныҟәзымцацыз, МТЛБ, БТР, БРДМ ҳәа изышьҭоу шыҟазгьы ззымдыруаз. Иҟан, хымԥада, имаҷзаргьы, ахарра амаҵура ианахысуаз атанктә архәҭақәа рҿы ари ихьанҭоу атехника атәы зҵахьаз. Урҭ мышкала еиҭаргәаладыршәар акәхеит ари атехника ашьақәгылашьа. Иара мышқәак ирылагӡан иддырҵарц ақәыркит уи зхаан изымбацыз арԥарацәа. Уи атехника ада ԥсҭазаара рымамшәа акәын арҭ арԥарацәа ишааныркылаз аԥсҟы. Иаразнак ишыгәныркылаз акәамаҵамарақәа. Иуадаҩӡаз ахьанҭара рыжәҩа хырқәа инықәырҵеит арҭ арԥарацәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан. Згәы иаанагодаз, арҭ ирылшап ҳәа, аӡи амци ирылсны, ашьхеи агеи рықәсны, аӷа ихымца иалҵәра, афырхаҵара ашьха ҳарак ахь ас ихалап ҳәа. Арҭ ирылшеит аарԥшра акәылӡы ишалху. Акәылӡ иалху ауаа амцаҿгьы ибылуам, аӡаҿгьы иӡааҟәрылом, асаҿгьы иԥсасиуам. Арҭ кәылӡуп иршәугьы, ирхугьы, ирышьугьы. Аха иџьоушьаша, излеибашьуаз ихьанҭоу атехника шамахамзар зегьы ирҭахы-ирҭахым ирызҭоз дара ҳаӷацәа рхаҭақәа ракәын. Анцәа ус игәаԥхазаап, ҳазшьырц, ҳақәызхырц иааз реибашьыгатә техника ашьхәа инықәырҵәриаан, иаазгаз рахь ахы рханы ихысларц. Ус иагьыҟалеит. Уажәы иаҳбаз аибашьра иалху авидеонҵамҭа ишаҳнарбаз еиԥш, аԥсуа танкистцәа ирылдыршаз даараӡа ирацәоуп. Убри афырхаҵара иахылҿиааз ашәақәа ртематикоуп иахьатәи ҳаиқәшәара зызку. Убри азыҳәан абри ҳаиқәшәарахь иааҳаԥхьеит ҩыџьа акомпозиторцәа, иара убас ҩыџьа Аԥсны афырхацәа атанкистцәа. Аԥсны афырхаҵа, иахьа жәлар рдепутат Фазылбеи Аҩӡба, аибашьра анцоз аамҭа азыҳәаны акәылӡтәы техника акоманда ҟаҵаҩыс иҟаз Гәымсҭатәи афронт аҟны, даара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аамҭа ԥшраны шәахьааиз. Иара убас Аԥсны афырхаҵа, аекипаж, аҩбатәи атанк аекипаж акомандаҟаҵаҩ Роман Гериа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит. Иаҳа ихадоу сызцоуп ҳәагьы сыԥхьаӡоит. Иааҳаԥхьаз зашәақәа иахьа ателехәаԥшцәа ирбандаз ҳәа агәаҳәара ҳамоу, еицырдыруа ҳаԥсуа композитор Кәасҭа Антон-иԥа Ченгели. Иара убас иахьа ҳаԥсуа телехәаԥшцәа раԥхьа акәны дышәҳардыруеит акомпозитор қәыԥш, атанкистцәа ирызкны ашәақәа аԥызҵо, иара убас иҵегь атематикала, Артиом Аванесов. Ҳцәажәара абас ихацҳаркыр сҭахуп, Фазылбеи, ҳаҭыр зқәу. Афырхаҵара иахылҿиаауеит аҭоурых аҟны инзыжьша ашәа. Убыс еиԥш ашәақәа реира, акультытехника иазкны, шәа шәфырхаҵара иазкны, шәара шәзыҳәан иаҵанакуеи? Аибашьра санаҵы аамҭазын атанкистцәа ирылдыршаз даара ирацәоуп. Ара атанкистцәа рымацара уҳәаргьы ҟалаӡом, избан акәзар, иара апехота ҳәагьы ҳазышьҭоу, ашаҟа ауаа. Убарҭ рымчалагьы ҳбаталион есымша иазҳауан. Ҳбаталион шьақәгылеит зегьы ақырҭцәа иҳарҭаз атехникала. Дара роуп абџьар ҳазҭаз, абас кавычкак иҭакны уҳәозар, уи атрофеи ҳгозгьы еиҭа ишьақәыргылатәын, избан акәзар, хәыҷык ааха иуан, ҳгаразын аҷкәынцәа ихыргоз ааха иуан. Убри аҟынтәи аҷкәынцәа атехника ахьиааиуаз рџьабаа даараӡа ирацәоуп. Избан акәзар, иара атехника иацу аџьабаа, аџьабаа мацара иара аибашьраҿы акәымкәа, башагьы иахьагьы аамҭаҿы атехника уақәтәаразын иацу аџьабаа даараӡа ирацәоуп, акы урҵәироуп, акы урххароуп, акы амхроуп, акы ауҭароуп, акы уԥсахроуп, еицырҳәақәо, еицыԥшқәоу даараӡа ирацәоуп. Убри аганахьала аҷкәынцәа абаталион аҿы абас зҽеидызкылоз, ари дидыруан, ари дидгылеит, егьи дидыруан, ари дивагылеит зҳәаз еиԥш, абас ҳбаталион, аиаша шәасҳәап, даараӡа гәдурала срықәгәыӷуан, иахьа сгәы ирдунгьы, дыррылагьы сыҽхәоит, аиаша шәасҳәап. Хымԥада. Да. Нас абри шәара шәеидгылара, шәықәԥара, шәеибашьра, шәфырхаҵара иахылҿиааз ашәақәа, уи, ари гәадуроуп шәара уи шәзы. Иашоуп. Аибашьра иалиаауан ашәақәа, иҟамыз акы ыҟаӡам. Абар, ҳпатриарх, аибашьра ҟалаанӡагьы ҳпатриарх дуӡӡа, ҳмузыкант, ашәақәа ԥызҵоз, Костиа Антон-иԥа Ченгелиа, ари аибашьрангьы ашәа ԥырҵоит, иахьа изыԥсоз, ашәа ҳазыӡоз, аиааира ашәа иаԥҵаз. Ҽнак зны Антон-иԥа са иҳанеиқәшәаз, уара абри ахәыҷқәа ар иаҳаԥхьо ҳалагеит. Абас абаталион аҿы иҳамоу аҷкәынцәа аурыс бызшәоуп иаҳҳәо, строевой песни ҳәа ҳамҳәои, ршьаҿа еиқәшәаны, еивагыланы инцо ашәа ирҳәо, уигьы гәышьҭыхгоуп, шәаԥшӡак, шәахак. Проблема ааӡам, иҳәеит. Адырҩаҽны Теренти Ҷанти дареи сызнеит ачасть архәҭа ахьыҟаз аҿы. Еиҳаҩны иаргьы игәаԥхеит, астрой аҟны ршьаҿа иақәыршәаны егьин ус иаланыҟәон. Абарҭ апраздникқәа анрымоугьы иакәшон ачасть аҩнуҵҟа, атанк ауп, атанк ауп ҳәа. Даара ибзианы иҟан. Аҷкәынцәа ибзианы ашәа зҳәақәоз, уара аӡәы анихагба, акы иоумҳәози, даҽакы. Хатаб ҳәа иаҳәон. А? Хатаб. Хатаб ҳәа иеиҳәон. Уи абжьы имаз аума иман, асоло аниҳәалак, цәгьала ибзианы инсгәаԥха, рҳәашьа ансгәаԥха, нас иҵегь сыҩында сгәахәт. Уажәраанӡа Фазылбегьы шәаргьы зыӡбахә шәҳәаз ашәа, уажәшьҭа азыӡырҩцәагь даара агәаҳәа рымазар акәхап, уи ираҳахьақәеит, ииашоуп, аха ҳаиҭазыӡырҩып. Агаҿа ихәмаруаз илакәу ахьымра, ӡиасқәа амҩан абжьала иԥшьоуп, бџьарла еибыҭан ҽынлаз уахынлаз, ага иахыкны ҳтанкқәа ҷаԥшьоит. Атанкоуп, атанкоуп, атанкоуп иҳамоу, атанкоуп ҳгәыӷра, атанкоуп ҳаҩны. Атанк аҿы иԥышәо ахаҵа дфырхаҵоуп, афырхаҵа дахьыҟоу ишәарҭан Аԥсны. атанкистцәа цоит ишьҭагыла, ргәаҵа ҭеиныҟәны аԥсацәа ршьа. Атанкоуп, атанкоуп, атанкоуп иҳамоу, атанкоуп ҳгәыӷра, атанкоуп ҳаҩны. Атанк аҵикышәа ахаҵа дфырхаҵоуп, афырхаҵа дахьыҟоу ишьарҭам Аԥсны. Арԥыс атанк аҿы иаҵәахӡом иаура, ҳәызбак дышьҭысха игәаҵаҿы. Уажә ҳазыӡырҩыз ашәа, ишаҳдыруа еиԥш, Терент Ҷаниа иажәақәа рылоуп, акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа иаԥиҵаз иара инагӡарыла. Ари раԥхьатәи ашәоуп, атанкистцәа ирызку акул зиалху ауаа ҳәа ҳзышьҭоу. Роман, абри ашәа уара ухаҭа уаназыӡырҩуа, уҩызцәа аназыӡырҩуа, шәхы-шәгәаҟны, ухы-угәаҟны ицәырҵуа иарбан хәыцрақәоу? Ари аибашьра ашьҭахь, раԥхьа, атанкистцәа ирызкны иҳаҳаз, ҳлымҳаҿ инеиз, ашәоуп. Усҟан, убасҟак ари ҳзаҳагәаз ҳаракәын, ҳгәы ҳамч иҵегьы ишьҭнахуан. Уи ашьҭахь, ашәақәа ҿыц, изҩыз дыҟоуп. Изҩыз убри, ҳҩыза ҷкәын иҳацеибашьоз аибашьраан, иҳавагылаз иҷкәын иоуп. Иара, иԥсҭазаара далҵит аибашьра ашьҭахь. Владимир, да, Аванесов, Артиом, дысзаст, иҷкәын Артиом ихьӡуп. Изеиҭасҳәеит, иаб дшеибашьуаз, иҟаҵаз, ҟаҵатәыс ихы зымҩаԥигоз. Убри ашьҭахь дысзаст, абас, атанкистцәа, аҷкәынцәа, иҭахаз аԥшьбатәи аекипаж ирызкны, ашәа зҩит ҳәа. Роман, уара уажәы зыӡбахә уҳәаз, Мустанг ҳәа изышьҭаз Фазылбеи, ари ҳгәы ҳзырхьуа аекипаж, аҷкәынцәа иҭахаз, нас ара ҳара телехәаԥшраҟынгьы аус ҳацызуаз аҷкәын, абра, Џьаба ҳәа шәызышьҭаз, абарҭ аҷкәынцәа ирзикит раԥхьатәи иаԥҵамҭа Артиом. Насколько я знаю, это ваша первая песня. Да. И как она родилась? Ну, во-первых, я хочу сказать то, что вообще песни начал писать, вот эти все мои, это после того, как отца потерял, вот как ушёл из жизни мой отец. Вот после этого и я повзрослел очень на много ступенек и начал очень интересоваться этим путём вообще, тропой военной, на какой путь встали тогда. И вот тогда, после этого, я познакомился вот с Романом Герия. Да, с Романом Герия мы познакомились, и как бы вот и начали, и вот это первый человек, кто как бы информировал меня, можно сказать, вообще о пути, о том, как всё было вообще, вот, как что стало, и очень, вот, и после этого всего, вот после вашей книги, вот этой, вот, которую он мне подарил, вот, Роман, и хлынула вся информация, можно сказать, и вот оставалось только читать и чувствовать, конечно. Да. И первая песня, вы решили посвятить «Мустангу». Это самая трагическая страница в Отечественной войне народа Абхазии. Давайте послушаем эту песню. Уходим, уходим, говорю я, до свидания, любимая. Как тяжело сказать прощай. Вернусь я, назначив в роще той свидание, и в 20 лет пошёл он в бой. Орлом в машине боевой, дитя Кавказа, путь твой ист, герой-танкист. Ты Ты вспомни, ты вспомни экипаж, что там остался. Как тяжко, как тяжко хоронить друзей. В свинцовых, в свинцовых бурях искупался танкист абхазской гвардии, гроза полей. Зажгите свечи, господа, пусть свечи плачут за ребят, ушедших. Помянем, эх, помянем. Налей полную чашу горькой росы за память, их светлую память, кто в танках горел и погиб за свободу Апсны. Ребята, ребята, те, кто возвратились, дай Боже семьям вашим счастья и добра. Мир дому, где отцов и матерей так любят, и хлеба на стол, да чарку вина и свежий ветерок с наших гор. Ах, сколько детей лишились отцов, и слёзы, и слёзы матерей и вдов ручьями текут по утёсам и скалам, а войны орлами парят над страной. Зажгите свечи, господа, пусть свечи плачут за ребят, ушедших. Помянем, эх, помянем, налей полную чарку горькой росы за память, их светлую память, кто в танках горел и погиб за свободу Апсны. За свободу Апсны. За свободу Апсны. Наунагӡа иаанхаз хҭысуп, избан акәзар, абри зегьы сыбла ишабоз ауп ишыҟала. Иахьа абри ҳаззыӡырҩыз ашәагьы иажәақәа иалақәаз жәбоит. Аиха Агәылӡ иалыблыз аҷкәынцәа, арҭ рџьабаа иҟаз уаанӡа иҟарҵахьаз даараӡа ирацәан. Ишысҳәара сыздыруам, арҭ рџьабаа абас шԥасҳәара, шәҟәык ианӡоума, даҽакы ианӡоума ҳәа адунеи иҭамӡозар ҟаларын, убриаҟара рыԥсадгьыл бзиа ибаны, ирылшоз зегь ҟарҵон, егьыҟарҵеит рыԥсы ҭҩаны. Дара ҳкәылҵы техника зегьы атанкқәа дара рхатә ҭоурых рымоуп. Актәи уи Аҟәа Ацҳа ҟаԥшь аҟны игаз. Аҩбатәи уи Ешыра август 31 рзыҳәан игаз. Абарҭ атанкқәа рҭоурых даара иҭбаауп, уи зегьы ҳзалацәажәом, аха убри иазкынгьы имоуп Артиом ашәа. Ҳанеицәажәоз, нас изеиҭасҳәон актәи атанк, нас ихынтә ааҳгаз, аҩбатәи ахьыҟаз ихынтә ааҳгаз, нас иара иаб дзықәтәаз, дахьыцеибашьоз, нас убас иҳәеит, абри иҟалозар, нас изҩыр сҭахуп, ишалҵуа макьана исыздыруам, ашәа иазкны, абри актәи, аҩбатәи атанк ирызкны ашәақәа ҳәа. 02 танк, которым вот отец воевал, да, вот. Но эта песня изначально, вот как было, вот изначально. Да, изначально она была просто как бы танк 02. 01, ну, не было. Я как бы не думал так. Но вот приехал вот к Роману домой, да, вот и показал, и вот через какое-то время, наверное, через неделю, наверное, всё-таки как-то вот мы то ли созвонились, то ли увиделись, и он, значит, говорит: «Вот ты знаешь, — говорит, — вот это всё-таки не получается». Я говорю: «Что именно не получается?» Вот, значит, ну как, говорит, один брат-близнец, допустим, вот так, а другой брат-близнец как бы вот не вписываешь его. Ну нельзя так, говорит, не получается. Это оба, говорит, вот как братья-близнецы, они были всегда рядом, были вместе, на фронте были вместе, в атаках, в наступлениях. Ну и вот, исходя из этого всего, и так и получилось, вот как бы вот соединились вот эти вот два танка воедино и вместе. С новым рассветом саваном солнце покрылось. Залпы орудий настойчиво бьют по вискам. По оккупантам ведёт огонь свой прицельно неуловимый орёл, танк 01, 02. И вот приходит приказ идти вновь в атаку. Но только вперёд, ни шагу, ни шагу назад. Пехота за нами, вот так в Гагре фронт прорвали. Герои-танкисты Апсны, твои сыновья. Герои-танкисты Апсны, твои сыновья. Противник силён, но вера в победу сильнее. Будьте Богом хранимы, защитники, честь вам, хвала. Геройски боролись за Родину и святую землю экипажи бронемашин 01, 02. Геройски боролись за Родину да святую землю экипажи бронемашин 01, 02. Через года мы вспомним о днях тех суровых. Вздрогнет внутри, слезами всю душу скуёт. Ну а сейчас, сейчас нужна нам победа. И за неё мы заплатим любою ценой, ценой. Юнцами от Гагров к Аманам прошли, посидели. В Шроме добыли победу в тяжёлых боях. Как жили в горах и хлебом друг с другом делились. Свято верили в дружбу, к Сухуму ведя мы свой танк. Свято верили в дружбу, к Сухуму ведя мы свой танк. Противник силён, но вера в победу сильнее. Будьте Богом хранимы, защитники, честь вам, хвала. Геройски боролись за Родину и святую землю экипажи бронемашин 01, 02. Геройски боролись за Родину и святую землю экипажи бронемашин 01, 02. И вот, наконец, воссияло знамя победы. Геройский ваш подвиг не будет забыт никогда. Спасибо защитникам, и пусть минуют всех беды. Погибшим танкистам поклон и пухом земля. Никто не забыт, ничто, ничто не забыто. танкистов, с вами гордится страна. Мрагыларатәи афронт иаҳагьы ицәуадаҩын аибашьра рҭагылазаашьа ижәбо. Сара даараӡа ҳаҭыр дуӡӡа ақәсҵоит Артиом иахьиҳәаз, Мрагыларатәи афронт, танк Тигр аԥхьа инаргылан, Восточный фронт ҳәа ҳзышьҭаз иазкны иахьиҩыз уи, абри шәа шәыгәҭакқәа идырызшәоуп, дысзахәаԥшуеит, да, Фазылбеи? Шәа иахышәҳәаауеи? Иахысҳәо, Катиа, аиашазын, аибашьра аамҭазын Мрагыларахьтәи ахьӡеиҳархәҭақәа даараӡа аџьабаа рыхҭыргон, архәҭагьы уҳәаргьы, ари, ишԥасҳәари, хәыҷык иҳаракны иаҳҳәозаргьы ҟалап, избан акәзар, архәҭақәа ар абџьарла еиқәшәазароуп. Абџьарла еиқәшәангьы уахь ус иҟаӡамызт, амацәаз иҭакын. Аха аԥсуа дахьыгәлоугьы даԥсыуоуп, дахьыҟазаалакгьы дызҭагылоу аамҭазын иара ихаҭаху игәаӷь ааирԥшуеит, аҷкәынцәа Мрагылара инхоз аҷкәынцәа еивагыланы ргәаӷь аарԥшны, аӷа иҿагыланы, гәышԥыла мацарагьы уагьы атанкқәа ргон. Иҟан аамҭагьы убас, ҳара ҳаасҭагьы уахь атанклагьы абас хыԥхьаӡарала иаҳагьы ирацәаны иандроуаз аамҭазы ыҟан, аха аибашьра еибашьроуп, акы амина ихаԥшәоит, акы амца ақәоит, уи усоуп ишыҟало, аха уа иаадырԥшыз афырхаҵа иара аекипаж, атигр, Тигр екипаж мацара иаадырԥшыз, аригьы даараӡа ҭоурых дуӡӡоуп, фырхаҵара мҩоуп, иахьатәи аҿаргьы абас есымша исҳәоит, изҿыԥшыша аибашьра ахҭысқәа афырхацәа ирацәаҩны иҳамоуп. За героев Восточного фронта, за танк «Тигр», что бил бронебойно, и БМП шли в геройских атаках, калёным железом давя оккупантов. И вот на таран идут вновь ребята, сталь «Тигра» кипит. Идём, брат, в атаку, и только одна у нас есть дорога, полный вперёд на Ингур. Давай, брат мой, трогай. Всё единство наше по стране пусть зажжётся факелом огня. Ишԥаҟалеи Фазылбеи Аҩӡба изкыз ашәа аира? Ҳаишьцылт, бзиа ҳаибабеит, адунеи ана апианино рымаӡамызт, апианино, сара спианино аҩны ҩба сыман, акы еиқәҳаны убрахь инаагеит, аҟәардә нацҵаны, нас атанкистцәа рахь. Убра сшаҿыз, сшаҿыз, ари Терентий Ҷаниагьы саргьы ҳнеилацәҟәын, егьин, уара, ажелезо ахала, еихаӡа ахалагьы азыҟаҵаӡом, командирс иамоу иоуп аԥсы хазҵо, убри ашәак изызҩыр сҭахуп, уара ушԥахәаԥшуа ажәақәа рзыҳәан сҳәан. Ажәақәа роуп, сара уаҳа занааҭс уаҳагь сымаӡам, иҳәеит. Ажәақәа узызҩуеит, иара дыԥсоуп, иҳәеит. Убри аҟнытә иҳәан, Терентий сажәа еибаҩӡомызт, ҳа ҳаиҩызцәоуп, ажәытәан аахыс иаҳаҩит. Рома Гериа иекипаж абри аҭахара иазкны адырраҭара ҳамазаап. Иаҳа иааркьаҿны абыржәы аԥсуа телехәаԥшцәа еидҳарбап, нас ашәа ҳазыӡырҩып, избанзар, иаҳа рхы ргәаҟны инеип ҳәа сгәы иаанагоит изхылҿиааи ашәа. Ҳәоу еиқәшәара дула, хамеик ӡрыла аус руан есҽны атанк аҩбатәи аекипаж. Иара убри азыҳәаноуп аӷа хықәкыла адҵа зыҟаиҵазгьы иқәхтәуп аҩбатәи атанк ҳәа. Уи аҽны даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ргәалаҟара бзиан Роман Гериа иекипаж. Иҭадырхеит аӷацәа маҷымкәа. Маҷк ихьшәаны иаҳҭааз ааԥынра ашәабыџьаԥ иаҵәара иалашьшьы инеиуан аҩбатәи атанк аекипаж Роман, Саша, Ҭемыр, Асҭамыр. Ахыҵәахырҭахь маҷк рыԥсы ааиҭаркырц. Ас еиԥш аҭынчра, агәҽанызаара знаҭаз Саша Ԥачлиа атанкистцәа инарабжьеигеит, дара-дара маҷк нарыбжьарҵарц. Аха уи аамҭазы урҭ ирыкәшахьан маӡала Гәымсҭа ирыз аӷацәа. Абранӡа ҳанааи, Саша ибжьы саҳаит. Аа, сгәы сгәыҵәҟьа иҭадыршҭит. Алақәа ҳарфит, убас избеит. Абраҟа иҭахеит иабиԥазаҵәыз, гәыԥ иааӡаз Саша Ԥачулиеи, Приморсктәи арԥарацәа қәыԥшцәа Ҭемыр Сақаниеи Асҭамыр Матуеи. Рыхҩыкгьы ҭаацәараӡамызт. Тот мост, что красовался в буйной зелени, тебя сумел спасти от верной гибели. Ты свят, и потому ты призван временем, чтоб проторить дорогу победителям. Мне сказочный твой облик вечно чудится. Ты выходил из огненного вала. Природа-мать, трагедию предчувствуя, тебя в тот миг собою прикрывала. И я знаю, ты скорбишь, опять печалишься. Не заживёт ноющая рана. И матерь мира стонет, сокрушается за все цветы, увядшие так рано. Тебя лишь одного они оставили. Так передай сполна ты нам их исповедь. Ведь ты прошёл тот мост, объятый пламенем, чтоб мир, победу и свободу выстрадать. Ведь ты прошёл тот мост, объятый пламенем, чтоб мир, победу и свободу выстрадать. Ҳазыӡырҩит аекипаж, аҩбатәи аекипаж иазкыз ашәа. Уажәшьҭа ҳара ҳаиқәшәара хҳаркәшоит. Ахыркәшамҭа азыҳәан абри атанкистцәа ишәызку гимнк иаҩызоу ашәа Артиом иаԥиҵаз ҳазыӡырҩуеит. Убри азыҳәан ишәҳәарц ишәылшо. Абарҭ ашәақәа еиҳаҳауаз зегьы, арҭ зегьы гәышьҭыхгоуп. Арҭ ҳара уаҵәы ҳҟамлар ҟалоит, аха абарҭ сажәа хәыҷык ихьанҭазар ҟалап, аха саҭашәымҵан. Абри ҳашьҭахьҟа иаанхо ҭаарыхны абас иҟоуп. Иахьа абас апатриарх ҳҳәозар, атанкистцәа рзын ииҩхьоу, иара аибашьра иаркны ииҩуа, иахьа атанкист иҷкәын Артиом ақәыԥш, акомпозитор қәыԥш иаԥиҵо ашәақәа, арҭ ҳазегьы ҳзын Аиаша шәасҳәоит, даараӡа гәышьҭыхгоуп. Катиа, вот, баргьы раԥхьа ашәҟәы анҭбыжьуаз аамҭазын афильмқәа шаҟа ҭбыжьхьазеи. Аиаша шәасҳәоит, са убриаҟара гәдурула исыдыскылеит, избан акәзар, ҳахьӡ зҳәаша аҭаарых, Аԥсны аҭаарых зҳәаша аҷкәынцәа фырхаҵара иаадырԥшыз ҳашьҭахьҟа ишаанхо агәра ганы сыҟоуп. Иахьагьы еиҭа сгәы иацланы убриаҟара иазҳауеит иахьа иҳаҵагылоу аҿар. Аҿар зысҳәо, уажәы Артиом раԥхьа дыргыланы абас исҳәоит. Абас ухы-угәы-уԥсы аҟынӡа иааганы, уаб ихигаз, уҩыза ихигаз, афырхацәа ирхыргаз, абарҭ рыӡбахә зҳәо, абас ашәақәа рыла, аҿар зызҳауа рылааӡараҿы ҳазын даараӡа акраҵанакуеит, иахәҭоуп, абас егьахәҭоуп абри аҩыза ашәақәа аира, иаԥсоуп ҳаҷкәынцәа, хьӡи-ԥшеи рыгымкәа, аԥсҭазаараҿ иҟоу зегьы иаланыҳәаны Анцәа иҟаиҵааит, дара рзыҳәан иахьа рнапы злаку аиҳаб иоума, аиҵб иоума, иҵегь ирзеиӷьасшьоит, ақәҿиара бзиаӡақәа иҵегь ирыманы, ҳаԥхьаҟа Анцәа ирманшәалааит. Раԥхьа ҳаназыӡырҩуаз, саргьы нас ажәақәа, ашәа исмаҳаӡацт, атанкистцәа рымш аныҟаз, аҩра саҿуп сахьӡозар, уи аҽны убри ашәа исҳәоит ҳәа сеиҳәахьан, аха дахьӡоит ҳәа сааӡамызт, убри аҽны дахьӡеит. Убри ашәа абжьы раԥхьа иааҭганы иҳәо даналага, минуҭк рашьҭахь рызегьы игылт. Игыланы иазыӡырҩуан. Уи еиҳа ухьшьара ыҟаӡам. За танкистов Апсны эту песню пою, за героев стальных, за нашу Родину, за тех, кто землю не сдал, за тех, кто остался в бою. Вы Родину нам сберегли, герои, танкисты Апсны. С доблестной честью по нашим полям, мудростью тигра крушили врага в боях. Как подавляли точки врага, на бой вдохновляла родная земля. Первый наш танк мы добыли в бою, держа оборону оскалом клыков на Красном мосту. И этот день во веки веков, праздник народный людей из брони, день бронетанковых войск. Знамя победы с честью несли Кавказа сыны, танкисты Апсны, отцов Кенгуру с боями к победе пришли. За танкистов Апсны эту песню пою. Иҟалап, ашәақәа ишахәҭоу еиԥш ианҵаны аефир ахь иҳазнамгазар, аха ари раԥхьатәи цәырҵроуп атанкистцәа ирызку ашәақәа рцәыргараҟны. Сара сгәы иаанагоит, ари раԥхьатәи нҵамҭоуп, ари макьана азыҳәан иԥшқараху нҵамҭоуп, аха ари апрофессионалтә ҳаракыра аманы, аҩаӡара ҳаракны, атанкистцәа ирызку ашәа ҳәа аҭоурых аҟны ишынхо агәра згоит. Иҭабуп, абас еиԥш еиқәшәара шәхы ахьалашәырхәыз, ԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит.